Luar biasa. Tepuk tangan untuk Sutanto. Ini luar biasa. Tuah jiwa muda nih. Sekaa gong di Désa Tabrak Lari. Uning Désa Tabrak Lari? Dadaan. Luar biasa Sutanto. Sekali lagi. Nah, bodoh kan, sebut. Berangkat. Bodoh. Wang apa? Uli das lemah gedé sakan gong magamel, apa buin bapak tukang kendang. Kanti melengis lengar. Luar biasa. Jepok. Di Tabanan gumi seni. Apa buin dini di jagat Dadaan. Hih, luar biasa sekaa gong, setengah tua, setengah muda. Nggih, kumpi-kumpi ya. Nggih, nggih, luar biasa nggih. Mudah-mudahan titiang ring Ida Dané sinareng sami pamekasné niki ring jagat Dadaan. Yan titiang memperkenalkan diri dumun. Wastan titiang I Sentul. Titiang saking Tabanan Tangguh Kaja. Perbatasan antara Buleleng, Dané Bedugul, kan di danu tiang cemplung ya. Nih. Wah, tiang sing dagang sayur kan. Ibu lewat ke Balerang tiang di Baturiti kira tiang. Nih. Kan tiang murah Sentul, jeneng tiang cara Sentul gitu. Luar biasa nih. Pedampiak masyarakatnya, oh. Jero mangku. Segera jero mangku nih. Nyamai jero mangku. Buat pasien jero. Ayo. Itu ngadeg, modalan gedé. Duang tiban guminé kena grubug. Covid-19 jani luar biasa. Masyarakatnya pedampiak dini iraga bareng-bareng ngaturang yadnya dini dumugi jagat Bali tetep lestari lan rahayu. Luar biasa. Nggih, tepuk tangan pun pasing dingin. Ih, luar biasa. Antusias masyarakat titiangé niki apa buin mayadnya. Teng lemah mayadnya. Titiang kati miyegan jak kurenan tiang jumah masalah mayadnya. Yaksi. Ulian tedun PKK masalah sanggul. Yaksi. Semengan tuni tiang makiré luas. Wih, Déwa Ratu. Wayah munyiné. Engkén kadén gue. Titiang orang sing mang mapayas, pidan cang sing mang nyi mapayas. Yén dadi ban kuda nyi mabulu, kuda nyi misi pok monto ka sanggulin cang. Oh. Amongké nyi misi di awak nyi misi pok monto ka sanggulin cang nyi. Kedek pasang ya. Lumayan aku masang Covid 75.000 melayang. Yakti pakai. Oh, 75.000 melayang. Konén ben misi Ailas. Kondén bin misi apa namanya? Nail art. Wih, luar biasa. Payasan aja bunguh. Wih, dia ngaba sandal tinjek. Jeg, wih. Jeg pang jeg cerep badai benang né. To makada tiang ujang raga kéné ibané mayadnya kéto tiang. Wih, to wih sing ngambul. Nah, sida mani ngamah pinang kéto. Jadi, wih, luar biasa di masyarakat yang Nggih, sugra, Bu, nggih. Sugra. Santai, Bu, tiang pun vaksin panggil kan. Nggih, siap. Niki di jagat dadaan tiang ngayah, ija kadén timpal tiang bingsik nih. Please. Kabalang, kabalang. Pasti ngalah peteng ya. Komplain di Betara. Lemah. Sing komplain di Betara. Sekarang mancing ikan. Lang, les bongsi ya, please. Ih. Ih. Kadéng-kadéng majalan, please. Adéng-adéng. Lemesan. Lemesan, guys. Keluarkan, guys. Nah. Ya, suwun ci kéto, bin mani abénang ci dak bayar. Yé. Aduh. Wih. Wih, awak ngigel di Pura Dalem. Kondén di Betara Tedun. Réncangané biasa malah Tedun. Hei. Langsung. Oke. Sekenang, aingan nih, aingan. Nyak, nyak, oh, nyak. Ye, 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 ye. Nyak berkembang. Ya, ya, ya. Nah. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Eh, kéné, sakti. Ya, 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 ya. Sakti, pi, sakti. Lu mesti ngejar gitu. Ih. Wah. Sakit, sakit. Bét, betul di sisi. Luar biasa. Apa nih? Ramé sepiné. Ci ngawag, ci ngorang sepi. Kéné ramén guminé di dadakan. Tombén man. Tombén man ngaturang ayah dini ya. Ci. Oh. Ya. Berarti bungut ciné konslet tuh. Arah dong. Engkén, Pak. Ci. Oh, berarti sekan bungut ci konslet. Tombén man ngaturang ayah dini. Ingat. Oh. Sebelum, ci, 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 ci. Huh. Kéweh bumi enyang-enyangan kéné ya. Sebelum kita mengaturkan ayah, mari kita, ruangan ini. Enyang, cang. Mari kita mengaturkan panganjali umat. Apa panganjali umat? Oh, ané tangkupan tangan karo kalih. Om Swastiastu. Ai, sing orang engkén. Engkén, ah. Nah, ibi, pidan lebaran ibi. Ah, ibi lebaran. Jani manis lebaran nih. Manis lebaran. Tuh nyaman nih, daun curang, milu nangkil. Iya. Iya. Nak milu mengajarkan seni budaya Bali. Milu mengajarkan seni budaya apa luar biasa jadi bunyi mi, siapa? Ayo, Bapak, ini tiang malih pisan, Om Swastiastu. Ternyata Engkén. Orang-orang masyarakat di Gumi Dadaan. Engkén, Tris. Semuanya Engkén. Islam. Adi bisa ngomong gitu? Ih, sing ada nak ngorang Om Swastiastu itu. Né maciri nama Aji. Maciri ya kan? Dingin. Sing dingin. Menapa? Iya. Wah. Inggih, Bapak ini tiang malih pisan. Iraga sebagai agama, umat agama Hindu. Umat Hindu. Patut ngajagang seni budaya Bali, malarapan antuk panganjali umat masih ngajagang, masih ngajagang seni budaya Bali, tradisi Bali. Tradisi Bali. Aksara bingit, aksara tenget, tuh. Barang siapa yang tidak mengaturkan Om Swastiastu, dan mau pamit dari pura ini, ané makta motor, ané makta mobil, ilang ban motorné, ilang ban mobil. Astungkara. Ayo, ya. Oh, jalan ya. Nggih, ban motorné cuma ilang madain nasi. Apa mau kunci setang kamu? Apa dane ban motor itu? Nah. Nah. Sini lucu. Ini bawa ini di dalam bisa. Om Swastiastu. Berarti ané nyak orang Om Swastiastu tuh jejeh montor ilang. Sing kéto. Engkén. Berarti anak di dadaan ini anak. Oh. Aluh muluk-muluk. Adi? Ya, uluk-uluk nak demen muluk-muluk dah. Oh, gitu. Wah, jenang, Ci. Aduh, luar biasa. Ci berwadan, Ci nyamané ini. Woi, lo. Ci dadi pragina aja, Ci mana busan, Ci mapedek ngajegang seni budaya. Bener. Men kéngkén maksud Ci, to pragina nganggo sandal jepit. Iya, nggak tahu dia. Tahu kamu ini sandal jepit apa? Gimana Apa? Maksudnya? Kéngkén. Ya, orang fashion. Fashion bungut, Ci, fashion, fashion tai gitu. Iya, nak, kuat. Apa? Ah, oh iya. Artis, artis, Gus. Artis. Bencong juga aja ini. Sira bencong. Ampura tiang tan bencong. Begal ya. Nggih, bencong begal. Angkala tan gedé-gedé ya. Bungut, Ci. Saja. Saya tadi nak sandal. Sing dadi. Mas sandal Ci, jauh. Macanggé dadi pragina napak adané napak pertiwi. Benar. Yén iraga napak pertiwi harus sing nganggo sandal secara sekaa gong sandal. Oh, gitu. Onyang gitu. Itu harus, cuman sandal aja gitu. Yén cang di belakang sandal aja. Oh, di belakang. Au. Saya nggak mau main. Sing. Oh, berarti sandal aja harus di belakang. Di belakang sandal aja nih. Nah, nah. Bang, bang. Wéh, lihat. Kéngkén lu dong. Sing di belakang ditu. Mun di belakang hijau. Ditu di duri, Jang. Oh, di duri. Au, di laksana, Jang. Wow, ternyata ramé. Ini. Nawagan ini sebelumnya. Sandal, sandal, to ilang lah. Love you, sandal. Apa sing apa sandal? Apa sing apa sandal, Ci? Oh, jangan, jangan itu, oh, jangan, Ci. Seken. Ah. Nah, luar biasa. Oh. Né badan pragina, sasanané dadi pragina lawan, Ci. Sasanané dadi pragina. Sasanané dadi pragina, iraga napadan napak pertiwi di ngayah di ngajak Ida Betara. Ah, benar. Pang sing Ci anu. Iraga harus napak pertiwi. Harus napak pertiwi. Né aget né cang. Né ajak, Ci. Masa, Ci? Tumbén maan karpet merah. Karpet merah. Biasané karpet ménak ké bakat. Ménak, é? Atu. Atu, é? Atu kel. Oh, atu kel. Tapi sing masalah. Au. Sebelum kita memulai, au, sing itu. Bener. Sentul, cuplis, sentul, cuplis. Ning ngudiang ci macana kan ganci di jabané suba jam kuda waktu klekeng kan galak kali apa cing jeneng apa.